Kan i ruah dingmi hi Laimi Khrihfabu kip nih a hlei in ramthumnak i a pemmi nih kan ton cuahmah ciomi si. Cucaah a um lo bantukin kan khi kan i umter khawhmi thil a si ti lo. Cucaah cun tuzan hin open tein kan zapi te hngal in kan zapi te thei in bia vun i ruah te vun i ruah tuah hna sula tiah saduhthahnak kan vun ngeihmi kha si. Kan vun nolh ṭhan lai. Laimi Khrihfabu chung i Sunday School kan i cawnpiaknak ah Lai holh tein cawnpiak hi kan pah chih deuh awk kan i hnek deuh awk a si maw timi kha a muru kha si. Kan pah chih kan hnek deuh awk a si maw timi te kha kan ruah hna lai i sicun ka han kan sia te nih sia sai lo in vun thawk u law macun pakhat hnu pakhat in minute pakhat pahnih chung te ah nanmah nih hi kong ah nan hmuh ning kha a tawifiannak tein vun kan chim hmasa u law cun thuk deuh zong in kan vun i ruah chap hna lai. Seh ka lawm Sia J. Bantukin caan ṭha kei zong ka van hmuh ve lunglawmhnak van chim ta ka duh. Mah kong kan van i ceih dingmi hi a biapi ngaimi thil si. Kannih Laimi cu ramdang phanmi tampi kan um tikah kan common goal hi kan van i hmuh thiam lo ngaingai hin cun hmailei chanthar mino chan hnihnak chan thumnak hi kan thlau sual lai ti phan um ngai i atu lio kan dirhmun cu aho paoh nih kan theihmi si ko. Mirang holh kan van hlan a si ahcun and ti si loin or timi dirhmun ah kan phan i Lai holh le thlarau lei ṭhan van kemh awk a ṭha ti lo caan khi kan phan tawn i hi cun kan fale nih an theihmi holh te Mirang holh hi universal language zong a van si cang ko caah hin an holh an thlau maw an holh an miphun maw an thlau lai maw an thlarau nun dah a biapi deuh kan chiah lai timi dirhmun kan phan ko rua ti hi kei nih cun ka hmuh i cun a hlei in Sunday school i cawnpiaknak cu zarhkhat ah nazi pakhat pahnih te lawng in kan cawnnak a si tikah hin Biakinn hi cu thlarau kan ṭhannak in number one a si ko caah kan theihmi holh, kan theihthiammi holh in kan i cawnpiak hi a ṭha bik ko rua ti hi kei nih cun ka hmuh ning cu a si. Cu ka van ti tikah Lai holh hi a pahnihnak a biapi lo tiah ka van chiahnak a si hrimhrim lo i sihmanhsehlaw biakinn nih ai timhmi cu kan thlarau zumhnak ṭhannak hi a si ko caah ṭhangthar ramthumnak a phanmi pawl hi caah hin cun Mirang holh hi effective bik hmual ngei bik a si ko rua tin ka ruah i kei zong khual ka tlawnnak tete ah ka US cu chim hau ti loin Sweden siseh Norway siseh Lai holh bakin ai cawnpiak kho ti lo ṭhangthar mino cah hin Mirang holh lawng tein kan i cawnpiak i kan problem ngan bik cu Lai holh zongah Hakha holh lawng khan kan rak i holh ti lo. Lautu holh, Zophei holh, Mara holh, Zotung holh ti kan van i cawh dih tikah Hakha holh hmanh ah khan kan i khat ti lo tikah hin cun kan naule nih an theihmi holh Mirang holh hi a ṭha bik ko rua tin ka ruah i tukum cu ka khuaruahhar ngaimi cu sorry ka bia sau sual le Malaysia hmanh ah hin Malaysia hin zarh hnih ka va caam i cu Malaysia Sunday school kan cawnpiak law tiah an ka ti le Lai holh in ka cawnpiak ka cawnpiak hna i an sia pakhat nih khan a rak ka rat hnawh le Lai Khrihfabu te bak si ko. Ah kan fale hi sia Lai holh hmanh an thiam ti lo. Anih hi kan kan holh kan peng le kan tlang holh deuh kan holh tikah Mirang holh in rak chuah tiah an ka ti le Malaysia holh hmanh ah hin Malaysia hmanh ah hin Mirang holh hi hman a hau cangmi dirhmun kan phak caah hin Mirang holh hi effective bik a si ko rua tiah kei cun ka hmuh ning cu a si. Ka lawm. Okay. Sia Silo na vun chim duh bikmi kha kan question a vun kan question ning tein vun kal se khan cun kan biahalnak ning tein Lai holh tein cawnpiak he hnek a hau lo. Thlarau le an ṭhanchonak hnga ding caah bawmtu holh a simi paoh hman a ṭha bik ko timi kha a vun kan leh duhmi kha si. Khaka zawn ah khan a vun chimmi chungin ruahnak dang deuh te a ngeimi nan um sual si ahcun ka zawn ah kan siate pathum chungin khan vun chim law um lo sila kha he hoih deuh in khan biahalnak kan vun peh ṭhan lai. Nan chim duhmi um maw? Ruahnak tlawmpal te aa dang deuhmi hna um maw ka chungah? Okay, si ahcun keimah nih pakhat te von bet, pahnih ka von bet lai i a tawinak ten. A pakhatnak ah von chim ka duhmi cu atu zan kan topic he kan fale hna he khorkhar ah kan vun ton cuahmah mi si kaw biahalnak tete zong kha ciwi lawng si lo hin kan tonmi kha si ca van i ruah lo awk le van chim lo awk a ṭha lo tikah hi kan siasai lo nih van chimmi chungin et ka van duhmi cu Khrihfabu nih a hmunhma he kan zohthiam ngai a hau tiah ka ruah. Tahchunhnak ah kan fale he Lai holh bak hin kan Lai holh kan duh tuk lung in maw kan Lai holh kan thlau sual lai ti thinlung tuk in an theih bak lomi Mirang holh in chim cawnpiak ko hna tiah nu le pa nih Sunday school siasiamah te request nan van. khi bia le holh kan vun theih lengmang tikah hin hmun le hma kan i palh deuh ko rua ti kha a pakhatnak ah chim ka duhmi cu si. Lai holh cawnnak hmun le hma he biakinn a si rua lo ti kha pakhatnak ah van chim ka duhmi si. A pahnihnak ah priority kan chiahmi a pakhatnak kha biakinn nih hin thlarau lei tu he a si deuh awk si lo maw, kan holh he maw biapi deuh ah kan chiah lai ti kha question ngai a si. Holh kha a biapi lo kan ta hrimhrim lo, kan sining nih a phanh ti lo tikah hin zei he dah kan i thim deuh lai ti dirhmun pahnih a dirmi ka si tikah hin keimah pumpak ka ruahnak ahcun mirang holh hin an fian dingmi te hin pakhatnak ah biapinak ah hin kan holhnak nak hin an thlarau kong an thlarau lei zawn ruahnak he kan fale hna he mirang holh an fian ning te hin chimh cawnpiak ko hna usih le ti kha keimah ka dirhmun le ka zumh ning cu si ka lawm. Sisai kan i lawm tuk hringhran. Khati nan vun chim tikah khan an hnulei hrawng i nulepa ṭhumi nih an lung ah an vun ruah cuahmah mi cu zei si ti si ahcun a si kun ah kum hra hmanh kan roh tlung kan roh ti ṭung lai lo, kan Lai holh pe tla ko la hei timi he ruat mi an tampi lai ta ka zum i cucaah si ahcun thil pakhat simi cu holh timi cu kan holh deuh lo ah khan cun kanmah Hakha holh, Falam holh si zei holh si poah ah holh cu tam deuh chim deuh lo khan cun theih deuh lo cun a tlau thluahmah ko. E atu kan dirhmun ahcun Laimi tampi kan dirhmun ahcun Khrihfabu biakinn kan i pumh tikah hin kan i tonnak hmun le zeizong vialte ah thawngthanhnak kan tuahnak tiangin kan i tonnak hmun kan nunphung zong kha kan kilvennak hmun ah a um. Kha dirhmun ah kan um cu lawng si loin Khrihfabu tampi nih kan constitution le bylaw hrimhrim ah Lai Lai holh kan kilven lai timi tiang khan a ngeimi kan um. Khati a si tikah zeitindah a si kun hnga? Lai holh he a va tlau beh kun lai maw? Mati kan ti si ah khan cun thlarau zawn kan ruah i kan kal cuahmah tikah tun hnu kum nga kum hra ta khika dah kan hei phak kun hnga? An miphun ah aa lawmmi miphun Bawipa aa lawmmi miphun cu Pathian duh te kha si te Samsung kan hmuh bantukin khan Bawipa duhmi an si te kha si. Cucaah kannih hi miphun khati Bawipa sin zongah aa lawm kho lo miphun kan va si te hnga maw? Kan miphun a va tlau beh khan cun timi kha kan miphun he tlau sul lai lo maw timi te kha ka hen siavan le o siavan pahnih nih Hope Tha pa le Dutku pa nih vun kan let hna selaw zangfah tein. Hi bantukin biachimnak caan ka ngah ve i kai lawm tuk timi te kha hmasa bik ah van chim ka van duh i tungai sia sailo van chim tuk zong in khua kan tlawnnak tete ah hin zeirong tak si hnga community a ṭhawng ruangah maw si Khrihfabu zong nih an cawlcangh ning a ṭhat tuk ruangah maw si hnga Laiholh a thiam deuhmi Khrihfabu an um. Laiholh te a kilven thiammi le Laiholh te ṭha tein a ka hruai khomi Laiholh te cawnpiak a duhmi Khrihfabu zong tampi an um i kham Khrihfabu ka hmuh ah khan kai lawm tuk le ka thangṭhat tuk hna. Ah nanmah bu hi Bawipa ṭihzahmi Lai miphun a dawmi nan si ti khin ka chimmi hna Khrihfabu zong khi tampi an um ve. Mah tikah hin atu ngai kan van chimmi hen khan pehtlai in kan level le kan kal ning cio khi ai dang cio. Kannih Khrihfabu bang hna cu Falam zong kan um, Matupi zong kan um, Zomi zong kan um, tikhin ai cawh thupmi Khrihfabu kan si tikah hin Laiholh lawngte van hman peng hi a har ngai. Lai Lai nunphung ti khi kan kilven lai timi zongah hin kan i cawh thup tikah hin a harnak te tampi um timi te khi ka hin van chap chih ka van duh. I Lai nunphung kan thlau la maw ti zongah cun atu ah keimah hi example van la ko ning law kei hi Lai holh ka cawnnak hi a luan ciami kum riat lawng in ai thokmi ka si. Kawl holh le Mirang holh lawng in a rak holhmi ka si i Lai ca Lai holh ka cawnnak hi a luan ciami kum ruk kum riat in Pathian rian ka ṭuan hnu ai thokmi ka si i ka van ruah khawhmi tu cu ka hin Pathian duhnak thlarau lei ah zawnruahnak tak an neih ahhin cun kan miphun hi cuanh loin le zoh loin an um la timi te hi kaan van chim ka van duh. Mah belte cu thlarau ah kan thlau hna si ahcun miphun zong kan thlau bak hna. Natin thlarau ah hin kan tlanh hna si ahcun Bawipa nih a pekmi hna, a serchommi hna, ram te a chiahmi hna Lai miphun hi cu a kan philh bak la lo i kan fale, kan naule nih hin Lai miphun dawtnak thinlung zong hi thlarau zawn ruahnak nih khan a pek chih te hnga timi te khi kaan van chim ka van duhmi si i mah balte cu Sunday school cawnpiakmi hi atu kan ceihmi si ko ruangah khan a dang Khrihfabu tampi Saturday ah Laica cawnnak nan nei, summer chung ah Laica cawnnak nan nei, community ah tampi kan tuah, atu zongah Lai hla tampi zong kan phuah hna, himtuk Lai choir zong tampi kan i zuamnak te pawl nih hin Lai miphun nunphung zatlang hi cu a kilven tuk ko la ti kha zumhnak ka nei i Sunday school nazi pahnih chung kan i cawnpiaknak tu ah hin cun cawnpiaknak timi hi what is teaching, what is learning timi si ahcun it is all about the learners. A cawngtu hna thinlung zeidah kan lak khawh la timi lei hoih khan a kalmi si ruangah learner pawl nih zeidah an fian cem timi tu kha zoh in kan kal a hau ko rua. Mah Sunday school caan te kha cu Mirang holh a si ko zongah kan si khawh tawk tein cawnpiak ah a ṭha ko lo maw? Laiholh te a duh deuhmi Khrihfabu an si si ahcun Laiholh zong in cawnpiak rih ko hna usih law natin progress a kal thluahmah ning te ah hin cun Mirang holh hin a si deuh te ko lai timi te zong kha ka hin ka ruahnak te van chim ka van duhmi si kai lawm. Sia Van in pe ve law um rih si cun. Siseh sia je kai lawm. Kan Khrihfabu nih kan tuahmi te tahchunhnak pakhat lak ka duhmi um. Thong hnih hlei ruk ah Sunday School lei director rak lak ka si i cu lio ahcun kan Khrihfabu hi mihlun ngai kan tam tikah kan fale hika saupi ṭhang i Laiholh a fiang bak lomi an um. I cu tikah biaruahnak kan rak nei hna i zeitindah kan rak tuah ti si ahcun Laiholh te i chim a duhmi nulepa le kei cu ka fa hi a fiannak ding paoh in chim ko u tiah timi nulepa kha ka rak auh hna i kei cu ka fa hi Pathian bia a fiannak ding paoh in chim ko tiah timi nulepa kha ṭha tein form kan tuah i cu ahcun hika siamah Rosie Bawi Chapar le kan senior pastor fanu siamah Biakku nih hin classroom pahnih kan rak nei anmah nih khan Mirang holh an rak chimh hna. Cu lio ah kan nu pakhat nu nih a ka chimhmi cu kei ka fapa hi Sunday school kum hnih a kai cang i cu hlan vialte a lawi a lawi tik poah ah tuni zeidah na cawn tiah ka hal na tein a ka chim kho bal lo ti. Sihmanhsehlaw kha Mirang class nan tuah hnu khan cun a lawi hin chim ding tam tuk a ka nei tiah a ti. Le khat te khan khat lei kam ah Lai holh a cawng min um ve, Mirang holh a cawng min um ve. I khat lei kam ah ziruang dah Lai holh rumro in cawng si tiah timi nu le pa tampi kan ummi nih khin kan ṭuanvo kan tlol deuh rua tiah ka ruah. Inn ah kanmah tu nih kan fale sinin Mirang holh cawnnak hna kan rak hman hna tikah kan fale kha Lai holh thiam lo lak in kan rak tuah tawn hna i cucu biak an rak rat tikah biakinn i samah te kha Lai holh rak chim hna u kan timi cu kan kanmah kha kan fair lo ngai rua tiah ka ruat. Cucaah an cawn khawhmi kha pakhatnak ah ruahpiak hna usih law sianginn va kainak ah siang siamah te kha va kal in kan fale hi Laimi in sa Lai holh rak kan chim u tiah aho kan kan van ti bal hna lo cu mu. Cucaah hika zawn an thlarau thlannak hnga ding caah nazi pahnih te suimilam pahnih te Mirang holh kan chimhmi hna hi a phung si ko ti kha kan theih a hau. Kan Lai holh le kan Lai nunphung kan thlau lai maw? Thlau nemam hlah. Ziruang dah kan thlau lai lo? Atu chan cu vawlei pumpi kan i pehtlai kho dih cang. Kan i pehtlai kho dih a hlei in kan hlasa pawl te zong mino tete Lai hla nan sa, kan nau le pawl Lai hla nan ngai, atu ah Laitlang ah an tlung, Laimi he i pehtlaih tikah hika zawn i tahchunhnak ah siasai lo te pawl lila siavan lan cio te pawl lila hi a luancia kum kua hra cun Laiholh an thiam lo cu. Sihmanhsehlaw Laimi kan van ṭhancho tikah cu Laiholh an thiam ko. Kha ca kan ṭih ding a um nemmam lo. An ngakchia deuh cun Pathian bia an fiannak dingah Laiholh chim Mirang holh chim ko hna usih. An upat tikah Laiholh thiam lo kha anmah lila an ningzak lai, an thiam hrimhrim te lai. Donghnak bik ah Sunday school caan ahcun an fianmi holh in kan cawnpiak hna. Sihmanhsehlaw kan Khrihfabu nih kan rak tuah rihmi pakhat cu cacawn ning an i zan le paoh Lai cacawnnak kan rak tuah. Cucun ṭhal caan ah hin zarh thum chung Lai cacawnnak kan tuah thotho fawn. Le Lai cacawnnak kha dang tein kan tuah ko i Lai ca zong kan chimh hna, Lai holh zong kan chimh hna. Sihmanhsehlaw zarh pahnih caan i suimilam pahnih chung te cu an fianmi holh kha Pathian bia an fian khawh nakhnga ding caah Mirang holh hauh zongah Mirang holh in kan chimh ko hna timi te kha chim ta ka duh mi si ka lo. Ṭha tuk hringhran. Ka hin siavan vun chimmi sicun zeidah kan tuah kun lai? Zeidah kan tuah a ṭhat bik lai timi solutions lei kha kan vun kal chap te hna lai i mah hlan balte tu ah biapi ngaimi ka hin nulepa nih hal in duhmi hna um rih ṭheo lai te ka ruahmi cu a si kun ah kan fale nih an thiam bikmi cu Mirang holh a si ti kha zakhat ah zakhat a fiangmi si. Sianginn ah nikhat ni ning ni tiang sianginn an kai. Nazi pariat chung mah lawng te khan holh an hawi le he na chawnh biak ning zong Mirang holh si. Cucaah Sunday school cawnpiaktu hi Mirang holh thiammi lawng maw kan lak kun hna hnga? Makhat ah zeitindah nan hmuh ning si? Mah te khan nan ruah ning vun kan chim kho ve u law. Mirang holh thiam lawng a thiammi lawng maw Sunday school siam ah an ṭuan kun lai timi te kha vun kan phi ta u law. Tawifiannak tein tampi hau lo nan nan chim duhmi ah kha khan cun chim dih hau lem lo mah dih hnu ah Susui nih solutions lei kong kha vun kan hal ṭhan te lai. Seh keimah nih kan chim lai a tawi tein Mirang holh a thiam le thiam lo hi qualification ah ṭha bik a si lo tiah ka ruah i Sunday school sia le siama cu an fale caah thlarau lei hruaitu an si caah number one a biapi cem cu a hrin ṭhanmi si bak ko a piangthar mi si lai thlarau siaherhnak a ngeimi si lai cun a pahnihnak ah cun atu lio ah hin cun Mirang holh bak a thiammi ti khi cu qualification cun required a si lo tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw a caancaan te ah tahchunhnak ah Mirang biafan hman a herh caan ah a hmang khomi fale theihthiam khawh dingin a cawnpiak khomi an si khi a biapi cem tiah ka ruah i Keimah nih ka duhmi lebang cu Mirang holh lawng tein cawnpiaknak in Chinglish zong khi hmang ko usih law Mirang holh le Lai holh cu Mirang holh in chim, Lai holh in hrilhfiah, Lai holh in chim, Mirang holh in hrilhfiah, mah le mah khi holh ai lehmi kan lomi khi a biapi tiah ka ruah i a ṭha bikmi tu cu kan fale sin i communicate a tuah khomi thlarau sernak a ngeimi an si khawh ahcun a ṭha bik. I Mirang holh bak lawng a theimi an si ṭung i Mirang holh a thiam lomi nih an chimh hna khan cun a caan caan ah zeidah a cang tawn sil kan fale hi mi mithmai zoh khi an hmang lo le Mirang holh a thiam huaha lomi nih an Mirang awcawi an pronunciation kha ai palh si ahcun nih tinak hi an hmang i cutiang in cun zoh thiam kan hau rua ti khi ka ruah. Kan fale ca i an theihthiam dingmi a theihpiak a theihter kho dingmi cawnpiaktu hi an ṭha bik ko tiang keimah ka ruah ning si. Keimah ka van vet ta la mu. Kei cu Sunday school cawnpiaktu a ṭha bik ti ka ruahmi cu a dang vialte nakin ngakchia caah thinlung a neimi mah hi kei cu ka duh bikmi si ko. Ngakchia caah thinlung tak in an i pek si ahcun holh zong an cawng duh ko la. Zei holh dah an holh, zeitindah ka cawnpiak hna timi zong khi khua tampi an ruat la ti khi ka ruat. Rawl zong an ulh piak hna lai, thlarau lei zongah taksa lei zongah an cawnpiak hna ti khi kei cu ka hmuhmi si i a hmasa bik ah qualification bik ah cun kei cu thlarau zawn ruahnak ngei takmi ngakchia a daw takmi hi Sunday school si awk sin tiah ka ruah. Mirang holh an va thiam tuk lo hmanh ah atu ngai i bantukin Chinglish zong a va cawh ko lai, hmanthlak zong a piah ko hna lai. Natein a fale a dawt tuk ruangah khan hi kan fale zin an fian la timi ai zuam ve ah khan holh ai palh zongah a fale te an upat chiamchiam lai, an dawt chiamchiam lai, a chim an ngai chiamchiam lai. Mah ruang kei cu Mirang holh kong khi kei cu ka si loin ngakchia caah kan fale caah zawnruahnak tak a neimi teacher paoh hi cu teacher qualification caah hin an ngah ko rua ti kha van chap chih ka van duh. Siseh Susui, ka hin solution lei kong he pehtlai in hal na duhmi hna um maw? Zeitindah phi kan chuah kun lai timi kong he pehtlai in nangmah nih biahalnak donghnak lei vun tuah law. A phi chuah timi hi a har ngai. Keimah zong he khatalei ahcun atu he Sunday school siamah lawng si loin te chairman dirhmun ka van um ve tikah pakhat te nan van chimmi ah khan ruahnak nan van pekmi ah khan khatalei ahcun siamah dirhmun in khatalei ahcun hruaitu dirhmun in khan te van agree khawhmi le agree khawh lomi kha a um ngai. Asi ahcun ka hin sia van le sia sailo zong nan van chimmi ah khan um ko natein pakhat khatalei van peh ṭhan u ka duhmi cu atu ngakchia chimh cawnpiaknak kan kan hruai tikah hin an thlarau caah maw a biapi deuh kan holh kilven hi dah zeitin dah makha nan ruah ning se makha van kan chim ta u law. Thlarau maw biapi deuh holh? Se kan thlarau lei hi maw kan focus deuh maw thlarau lei in dah kan focus hi dah biapi deuh? Atu cawnnak cu kan kal tikah hin Man fiang ma? Keimah ka van chim ta la Khrihfabu a dir hnawh chan kha a purpose kan theih hau tiah ka ruah. Purpose kan fian hnu ah a function zong kan fiang. Zei ruang ah dah ser a si ti kan theih hnu ah zeidah a ṭuan lai ti zong theih a si. Khrihfabu hi holh kilvennak le miphun kilvennak caah dirhmi si lo. Pathian biatak chimphuannak caah dirhmi hmasa bik a si. A dangdang zong a va tuah ko lai bu ah. Haileng cu rawl einak caah hmanmi si. Tak kheuhnak zong kan hman khawh ve ko lai e. Sihmanhsehlaw hmasa bik cu rawl einak ca si. Ca Khrihfabu zong ah holhnak in thlarau lei kha si ko caah khan kha pakhatnak ah tuah ding si ko a biapi deuh ko ti kha cu al awk ṭhalo kha dih hnu a tuah khawhmi dangdang tu kha pahnihnak va tuah ve ko lai. Oh, si an fian mi si ahcun si ko. Pathian bia nih cawnpiak mi te kha makha cu sakal an i thiannak ding te khan mirang holh kha an tel le kan holh te kha kan lungthin ti awk lam cohlang awk ah si lo ah tahchunhnak ah lamdang saupi pawl kan saknak maw si lo thlacamnak kan kan tuah a Sunday school farmi kha the whole farmi kha mirang holh kan hmang ti lai ti kha a si kho ve lo. Cucaah cun Pathian bia kan i cawnpiak mi te kha cu a thian khawhnak kha mirang holh te ko si lo lamdang tu khan a lam kha Lai holh lei cu zeidang dang lei solo le saknak cu Bible cu tuk thawngthanhnak caan tlaitu te hna tu nih khan cun Laiholh a hmang hna seh lakah khan Laiholh ca tampi khe kan fale na zong kha an i nunpi khawh ko lai tiah ka ruah. Pathian bia te chim bak ko nak ahcun Pathian bia kan i cawnpiak cu ngakchia cu minute 25 hrawng lawng si ko cu 30 minute hrawng lawng. Cucaah cun kha zawn te chung kha cu Mirang holh te kha hmang ko si law ti kha kei cu ka van duh deuhmi cu si. Siseh, ne lawm. Pakhat te ka van chap ta kho maw? Kan nulepa tampi zong nan um i thazaang pek ka van duhmi cu ka hin kan kan nu hen zong kan i ceih tawnmi cu kan fale te Lai holh an thiam lo ahcun kanmah palh si ko ti hi kan i wing khan cia si. Holh an thiam lomi hi Khrihfabu puh ding si lo, an siasem ah puh ding si lo tu bak hi kanmah ting kan wing khan mi si i kan chim hnawh chanmi si i tem van chim ka duhmi cu US education system zong hi a luan cimi kum zakhat ahcun nu le pa bak nih inn ah ca cawnpiak i zumhnak zawn cawnpiakmi rak si cu. Atu hi zeidah cang ti si ahcun institution timi hi kan bochan tuk cang i sianginn ah nazi zingka pasarih ka thlah hna i zanlei pathum ah kan don hna i a herhmi fimnak vialte anmah nih an cawnpiak la timi ah institution kha kan i bochan tukmi hi mah hi Khrihfa mi nih kan i ralrin awk a ṭha ngai tiah zumhnak ka nei. A ruang cu institution kha right tam tuk kan pek kan i bochan tuk cang ahcun anmah nih right tampi an la ve cang i na fanu na fapa nih nu si ka duh pa si ka duh tiah hin an ti le yes na ti hau timi tiang kha anmah nih khan nawl kha an va nei dih cang. I khat lei ka chim duhmi cu institution timi hi kan fale ca hin kan i bochan ding si lo timi te kha van chim chih ka van duh. Church zong hi institution pakhat si ve ruangah hin hi, hi Khrihfabu nih Laiholh an thiam la le Laica an thiam te la kan miphun an daw te la timi kha bochan ding pakhat hmanh um lo. Kanmah hrim kanmah cungah um hrimhrim natin thlarau belte ah khan cun a kan bawm kho hnga maw tiah Sunday school ah kan chia kan apmi hna si i Laiholh Lai nunphun caah hin biakinn kan i bochan la timi hi cu kei cu a hmaan deuh lomi thil pakhat si. Institution kan i bochan tukmi kha a lang rua tiah ka ruah i Laiholh nan fale te nih Laiholh an thiam lo ahcun nanmah palh si ko, kanmah palh si ko. Le kanmah tu nih hi inn ah kan i zuam hau, bia kan ruah deuh hau. Sunday school nazi pahnih an cawnmi le inn i caan tam deuh ka hmangmi ah hin atu ah kei cu piatana tam deuh tiah ka ruahmi cu classroom nakin inn tu ah hin si i inn tu ah biaruahnak a tlawm chin thluahmah ruangah hin kan fate Laiholh an thiam lomi tu hi sarua tiah kei cu ka ruah. Nulepa thlarau lei bia zong kan ruah deuh hna a hau timi tu kha sualphawt cu si lo natein institution cungah kan ruahchannak kan bochannak chia hlah usih, kanmah cungah um ko timi te kha van chap chih ka van duh. Na lawm sevan tha tuk hringhran. Kan caan di deng te ma cha cun a tampi chim lo in te ABC kha kan chim te hlah naten vung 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 ti lawng khan nan vun kan chim le sikun na cun Khrihfabu nih zeidan tuah kun lai? Laiholh an kilvennak he Khrihfabu kan i sai bak lo tinak ma si kun lai? Nu le pa nih mah le innchungkhar cio ah va tuah hna seh ti ma kan ti kun lai? Asiloah biakinn ah tah Khrihfabu nih tah zeidah kan tuah khawhmi um? Holh kilven khawhnak ah hin phundang lamdang kan tuah khawhmi um maw? Ma kha 1 2 3 pakhat te kha te hrawng khan vun chim cio lo ran deuhnak ten khan kan caan kan dongter hna lai donghnak lei ah. Seh kei Khrihfabu sun miphun lei in atu CBCUSA organization a ngan tukmi nih a tuah bak a herh cang rua tiah ka ruahmi cu atu tahchunhnak ah Sunday school an laammi pawl khi a tui ngai ṭung i an laam khawhmi atu Sunday school caan hmannak i Mirang hla lawng te an kan laampiakmi khi action song khi Lai holh bakin Lai hla te bakin tuah i ṭha te quality ngei in laam zong kha choreograph tuah i cucu kan fale nih khakha an zulh khawhnak ding caah atu tiang ah hin Lai hla cun pakhat ti lawng kan ngei i a kal ning kha ka van philh a duh lo a duh lo duh lo duh lo timi te kha atu tiang kei zong ka hngahchiat te kan cawnmi te kha kai cinken peng rih e chim duhmi cu kha bantuk te kha kan tuah ahcun a ṭha. A pahnihnak ah entertainment hla lei le movie lei movie lei cu tlawmpal te a van hlat deuh i hla lei in hin tampi kan ṭhangcho nan mipi lei in kan ṭhancho a herh tiah ka ruahmi cu kan artist pawl hi Lai hla tein an ṭial an sakmi hi thazaang kan pek hna bak a herh. Atu Mizo kan unau nau le hna hi YouTube subscriber khi tingting in an ngeihmi khi khi nih khin an paw khi a cawmter kho lo nan tampi a ṭhahnem hna. Cu ve bantukin kan Lai hlasak thiam pawl hi anmah tangka dih lawng tein anmah retheih lawng tein an tuahmi si loin miphun bak nih kan hla kan bia hi kan hla in kan kilven i tha kan chuah bak a hau. Like ah like ding, share ah share piak ding. Ka hin a pseudo kan ngeihmi kan hlasak thiam pawl, hlaphuah thiam pawl hi tampi chaw le va in ruahnak in share le like zong in thazaang kan pek khawh hna si ahcun entertainment in hin tampi kan nau le hi kan holh hi ka thazaang kan chuah lai i kan kilven khawh lai ti keimah nih cun Tampi chim ding ka ngei nain cu pahnih te cu van chim ka duhmi cu si. Siselaw, hrilhfial loin pakhat te tuah u te lawng te a min te lawng chim duhmi nan ngei ma? Mah te lawng nan chim si cun caan kan ngei. 30 seconds. Okay. 3 second ah Bible relpi hna nan fale makhat the best bak si. Lai holh thiam duh ahcun Bible nu le pa nih inn bak ah relpi le biakinn zong ah relter lengmang ah khin a ṭha bikmi thau holh an chim a ṭha tiah kai an ti. A ṭha tuk ti si ti Sailo nih a ka chimh. Amah Sailo hrimhrim he Mizoram ah a ṭhangmi US ah sianginn a kai nan zei luang mah tluk hin Laiholh na thiam tiah ka hal a ka lehmi cu Bible ka relnak bak an si ti. Kan fale bah Laiholh thiam na si tiah ṭha bikmi cu Bible inn ah relpi biakinn ah relter kha zong kha kei cu the best bak si tiah Ṭha tuk kan i lawm. Siavan pakhat tein na vun chim hnek rua a min te lawng vun chim. ICBC Khrihfabu nih atu Pu Thla Sui Tluang nih bantuk an hire mi khi Khrihfabu kip nih kha lei a ti khomi minung kha tampi in la ve hna usih. Tu cu pastor pakhat an kan hire le case worker zong ah hman kan duh, thawngṭha chim zong ah hman kan duh, Laica zong tuah seh ti kan duh tikah ngah lo. Kha caah khan kha bantuk i a focus khomi, kha lei caan pe khomi kha Khrihfabu nih la hna seh law Khrihfabu nih tampi music lei siseh, ca lei siseh, a chuahtu le ai hmaithlaktu kha la thluahmah na sala ngah ko la timi te ka chim ka duh bia kha ka lawm. Okay, se a ṭha tuk nan dihlak tein tuzaan nan chimmi a ṭha tuk hringhran. Mipi zong nih hruaitu dirhmun nan umnak cio in hin an chimmi hi a chim lawng ngeih lawng si loin khan tuahsernak hrimhrim in khan nan lak khawh ve nak lai thazaang kan in pek hna. A ngaitu vialte nan cungah kan i lawm. Atu kan tuahmi hi a sawsawh hrimhrim lo. Hruaitu nan sinak Pathian in lam in hruai hna seh, in umpi ko hna seh. Kan chim cang bantukin a zan khatnak a zan hnihnak tuzan tiang zongah kan chimmi hi Khrihfabu kan hruainak Khrihfabu cu pakhat kan si. Mah le duhning cio kal si loin pakhat aa hruaimi kan si ca ruangah lungrual tein ṭuanṭi hna u si law Khrihfabu cio kan i hruainak Pathian tu nih lam kan hruai ko seh. Tuzan na kan telpi caah kan i lawm tuk. Bawipa in thluachuahnak pe ko hna seh. Mipi zong nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa tu in thluachuahnak pe ko hna seh. Kan i lawm.